No nii, rahvas, siin on meesloom, ehk Joosep. Ja täna räägime siis lähemalt jällegi sellisest teemast, mis võiks teid natukene mõtlema panna. Ja loodan, et te leiate siin paraleele nii ise endaga kui teist inimestega, keda võib-olla näinud olete. Millest ma täna rääkida tahan, on nimelt see, et inimesed kogu aeg seletavad, räägivad kogu aeg. Ma tahan minna jooksi ja ma tean, tahan seda ja ma tahan mingi haigelt, ma ei tea, seda ja seda ja oh my god, ma loon mingi enda ettevõtte ja mina ei lähe mitte kunagi tööle ja mina teen enda ettevõtte, olen mingi haige vend ja mida iganes veel ühe sõnaga on ja. Aga nad nagu seletavad, aga nad mitte kunagi ei tee seda või vähemalt ei võta drastilise samme selles suunas midagi teha on ja. Nüüd ma ei ütle, et mina oleksin selline inimene, kes reaalselt ka nagu räägib ja siis kohe teeb on ja. Ma vähemalt üritan olla selline ja järjest rohkem õpin ja proovin suruda enda mugavustsooni piire ja. Aga lihtsalt ma tean inimesi, kes reaalselt on või kui me oleme seltskonnas olnud, nad tulevad seltskonda rääkima suure suuga, et joo, mina ei lähe mitte kunagi, ma ei lähe mitte kunagi palgatöö peale, et mina ei allu mitte kellelegi ja nagu räägivad suured kõik jutud kokku, et teate, kahe aasta pärast ma istun siin, mul on GL on perse all vaata. Ja läheb see kaks aastat mööda, kuit on ikka sama koha peal. Kui küsida käest siis, et joo, kus su GL on vaata. Oh, küll tuleb. Ta nagu naiivselt usub neid illusioone, mis ta endale kokku räägib. Ja see on nagu väga nõme minu meelest. Et tegelik inimese nagu sisemine väärtus peaks tulema sellest, et ta nagu räägib ja samas ka teeb, ta nagu tema sõnu päkib tegevus. Nagu ta ei lähe seletama midagi sul, et jaa, et ma nüüd mingi haigelt tahan seda teha ja värki, aga ta ei tee seda. Et see, nagu jaa, ma saan aru, et okei, mõned asjad võtavad nagu natukene aega, et mingi kohaneda või mina ei tea mida iganes nagu, aga kui sa nagu tõsiselt ikkagi nagu tahad kunagi saavutada midagi, siis nagu astu need sammud kohe. Nagu ongi, et inimesed võib-olla mingi võtavad kätte, ütlevad sulle, et jah, teate, ma hakkan uuest aastat mingi jooksi panema, vaata. Ja tuleb see uus aasta kätte ja käivad selle kolm korda ära, enam ei viitsi, vaata. Nüüd nagu, mida fuck on ja pidid need drastilised sammud võtma, mingi algul oli mingi haigeseke haipa, aga siis jätsid pooleli lihtsalt. Mida fucki, võta kätte mine tagasi, take action. Nagu minu video mõte ongi see, et kui te tahate midagi saavutada, kui te ükskõik mida, absoluutselt ükskõik, see kehtib kõige puhul lihtsalt. Kui te tahate midagi saavutada, siis võtke kätte ja lihtsalt tehke. Take action. Nagu ükskõik, mis taga oleks, lihtsalt tehke. Ärge seletage nii palju. Ma võin ka seletada, et ma olen mingi 5 aasta pärast mingi kuradi üks rikkamaid vendi Eestis, kellel on mingi haige see, sa räägid haigelt jutud kokku, rahvas usub, igetab seal, haigelt igetab su ümber seal ja siis läheb 5 aastat mööda, saad uuesti kokku, nendel on juba mingi ammu kuradi mina, et ja kuna võtame, et nad on lihtsalt läinud oma teed ja neil on normaalne töö, pere, kodu ja siis on see vend, kes seletas, on ikka samasugune jobi lihtsalt, töötab ikka kuskil mingi miinimumpalgaga, nagu ja räägib ikka enda vabanduseks või usub selle sama illusiooni, et jaa, küll ma saan, antke mulle veel paar aastat vaata. Süksel venal tuleb selgeks teha nagu, et kuule, kas sa nagu teed ka midagi selle heaks või? Ja nii lihtne see tegelikult ongi. Nagu lihtsalt take action. Ma tean, et see võib olla ebamugav, aga point ongi selles, et mitte miski siin elusi tule fucking lihtsalt. Edukad inimesed on nagu sitaks vaeva näinud lihtsalt. Sellepärast ongi nagu work hard lihtsalt. Kogu aeg work hard. Nagu sa ei saa lihtsalt ise enesest midagi. Alati on vaja vaeva näha. Sest kui tegelikult mõelda loogiliselt, siis mis annab asjale väärtus on ju see, kui palju aega sa sinna panustanud oled. Nagu näiteks
võtan mingi väga mängulise näite ja proovin hiljem mingi teise näite tuua. Võtame näiteks minu FIFA. Kui nüüd peaks nii juhtuma, et reaalselt minu FIFA Ultimate Team kustub ära, kus ma olen matnud nagu sitaks tunde ja enda nagu higi ja pisaraid ja see lampi ära kustuks minu progress, ma oleks sitaks sääd. Miks? Sellepärast, et sellel oli mulle väärtus. Ma matsin sinna aega ja see oli, noh, võtame selles mõttes, see oli hard work selles mõttes. Ma olen ikkagi pannud aega, see ma olen mänginud ja nedasi. Et nagu siin on loogika taga, ehk siis nagu mida rohkem te kuhugi panustate, seda väärtuslikumaks ta tegelikult teile muutub. Ja nii lihtne ta ongi. See on nagu üli lihtne reegel, lihtsalt tegutse, ära seleta nii palju, seleta vähem. Nagu järgmine kord, kui sa lähed seltskond, ära seleta üldse mingid kuredi umbluusid kokku. Joo, ma hakkan ka käima mingi, ma ostan ka selle ja ma hakkan haigel, ma ostan mingi pemmi ja ma mingi rävedalt tõmban ringi. Osta siis, tõmba ringina, ära seleta. Nagu, lihtsalt seda on tänapäeval nagu näha palju vaata. Ja ma ei ütle, et mina puhas oleksin, ilmselgelt mina ei ole ka puhas sellest, ka mina seletan palju asju, mida mina nagu teen või tahan teha, ja, aga ei tee. Praegu küll pähe ei tule ühti kantke andeks, sest enamus asju, mida ma tahan teha praegu tegelikult mul on käsil, nagu näiteks see USA ja mul ja striimimine. Ja. Ma loen raamatuid, ma käin jooksmas, ma nagu päkin oma sõnu. Mul on iga õhtu häbit teha kätte kõverdusi kolmes erinevas asendis, lähedalt, keskelt ja või nagu keskmine asend ja siis kaugelt, laialt. Ma ei tea, ma nagu päkin oma staffi, mulle meeldib sükki inimene olla, sest ütleme nii, et jutt võib hea olla, aga tõesti action näitab, kui kõva vend sa oled. Jätke see meelde rahvas. Ja tõesti, see ei ole mugav. See ei saa olema mugav tee, kindlalt. Et ärge lootkegi, et miski tuleb kergelt. Aga te harjute ära sellega ükskord. Seda ma võin teile lootuseks öelda. Et kõik, mis on raske, lõppude lõpuks te harjute ära sellega. Sest inimene on adapteeruv olend ja lõppude lõpuks see, mis tundus sulle võib-olla nüüd raske, on tulevikus sinu tava olek või normaalne olek ja sa saad veel kõrgustesse, veel kõrgemale minna. Ja ka ma muud ei tahnudki tegelikult öelda. Selline lühikene video ja loodan, et kõigil aru saadav ja võtkegi siit videost põhimõtteliselt kaasa, et seletage vähem ja tegutsege rohkem. Et kui te midagi räägite või lubate kellelegi või mis iganes on ja seltskonnas räägite, siis nagu tehke ka seda. Või ise endale on kõige suurem valetada, uskuda neid illusioone, et jah, ma loon selle ettevõtte. Et ma loon selle ettevõtte ja ma teen ära. Ja siis on mingi 2 kuud möödas, sa oled ikka persetad oma tiivanil, vaatad kuradi jalgpalli ja jood õlut. No see oli näide praegu. Nagu, ei, tegutse. Nagu suht kohe. Ja see peaks kumbes, ja selle jal võivad kannatada kõik nagu täiesti pohui. Ma mõtlen, mis selle all kannatada võivad, on põhimõtteliselt sinu aeg, sinu une, mis iganes graafik, ükskõik, mis peasid selle tehtud saad. See on nagu tähtis. Nagu kui sa ükskord juba alustad, siis on lihtne lõpetada ka. Et kuidas öeldakse, et alustamine on pool võitu või? Millegi sõikest. Vot, ega muud midagi. Ma loodan, et teile sellised mingid, ma ei tea, ma ei oska neid nimetada neid videoid, mis ma siin teen. Need on pigem sõikest nagu, lihtsalt räägin. Ja nagu annan mingisuguseid mõtteterasid teile. Et jah, ma oskagi kuidagi nimetada tõesti neid. Et jah, need on lihtsalt nagu sellised mõtteterad, mis ma teile annan. Proovige neist aru saada, proovige ise neid praktiseerida ja kindlasti võite mulle tagasi siirata anda, et kuidas see töötab. Siin ei olegi midagi rasket, see tutorial ongi põhimõtteliselt tegutse. Kui sul on mingi idee, siis ära jää selle üle mõtisklema. Ära prokrastineid, ära lükka edasi seda. Lihtsalt alusta. Sa tahad saada YouTuberiks, kõmm, action, alusta lihtsalt. Ja noh, kui sa juba tahad YouTuber olla, siis hakkab hästi palju lugema konsistentsi, aga see on üks teine teema teiseks videoks. Vot, lihtsalt alusta. Aga, jah, lihtsalt alusta. Ja ega muud midagi. Selle video lõpp praegu. Loodan, et õppisite sellest videost midagi. Ja järgmise korrani. Davai. Tšau.